Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo. Ti umuna apaset te serye tayo itaalawas ana pauluan. Biyag iti isla. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Dagito'y kaditi nakalapan lakay? Wan bakit? Basit ita ti nakalapan. Tadang amin mapaspasungadan na bagyo. Nagdadakkel ti daluyon iti tao. Anya nga rod ngay lakay. Maala, itulod nak nga rodon iti ayan ti bangka pangilugluganak amang ipan iti ikan iti dakkel nga isla. Bitbitin nga rodan ta basket mo Ta itulod kan iti pagluganam abangka. Darasam nga rod, tani. No adu ti makauna iti dakkel nga isla, nalakanton ti ikan. Basit lang nga rodon ti nakalapam, maabutan pa iti nalaka apresyo. Ala, inta nga rodan, bakit? Nakalugan ka din ni nanang iti bangka pangilugluganan ka dagiti ikan, tang? Wan anak, mapan kakadimetan iti dakkel nga isla? Wantang, dandani man ti panag-eskwela. Ala, ikagumam ti makaturpos anak. Nakaro ti rigat ti mangalap no agbagbagyo. Saan tayo ang makakalap? Ikarik tatang, kayat ko ang makapantayo kumamat iti dakkel nga isla. Basit nga isla to'y ayan tayo. Dadidigra, masapol ang mapantayo agbakwit iti dakkel nga isla. Sana laka amarga ay dito itakadaratan tatang. Saan a safety apagyanan no adda bagyo? Wen nga rod, iso nga iti evacuation center iti dakkel nga isla ti paggigyanan tayo no adda bagyo. Adda kumamat mabalin tayo. Tapno makabalay tayo ijay. Bareng matunoy day tangara paapyo tang. Nabayagan day tangara paap mi. Awan mat ngamin mabalin tayo. Awan paggatang iti uray pagpatakdaran la iti kalapaw ijay. Gam dito'y isla ti kadaratan. Awan akin kuko at nababagyo. Awan mangiparit iti agpatakder iti kalapaw. Sa maysa, adu ti dadakkel abilog akakumpetensya ijay, tatang. Ne, ada ka matgaya mo dito'y dakkel nga isla. Dasapa ka di ang nagrobot ti pampasahero a ferry boat? Wala, kadwa na pasahero kat estudyante nga anak ti mangalap akas kada tayo. Ay, nagbasit lang arodon ti masapulan tayo. Kubraan pa ilang dagiti akin kukwa kadagiti pangiluganan tayo nga umay dito'y isla, tiyendaan, ken pagadalan. Isuda ti bumakbak na. Idinto ada tayo ti may lumlumlum iti rigat. Anya nga rod kat isuda ti ada kwartana, anak ko. Makagatang da iti dadakkel a pagluganan akas iti ferry boat ken cargo vessel. Wan nga agpayso na. Nagrigat ti sasaadan tayo. Agpayso da ita anak ko. Dagiti marigrigat amang ngalap, awan lulong awan da. Kapo iti daytoy arigat. Ikagumaak ti makaadan. Tapno agbaliw mat ti masakbayan tayo. Apay nga da ka dito'y pagadalan mi. Rumbang ko mga ijay pagadalan yu ti ayan mo. Insa mirak ti may. Tawan klase mi iti may sa subject. Awan ngamin ti maestro mi. Ngam ada klasik. Sumrak kami ninton madamdama. Umay kalahan kitaan. Mailiwak unayan kan ka. Di nakadimat ka iliw. Mailiw mat ngam masapul nga ito radta taagadal tapay. Mabayag pa iti pa nagturpos ta. Kasla di akong makauray. Iniunay-unay dagiti dadakkel ko nga agturpusak pay. Kayat ko nga iyaon ida iti rigat. Nagrigat ti agigan lata ija isla tayo. Kanayon amalayos. Kapilitan nga agyan tayo pay lang ijahay. Taisukat nga ron ti mabalin tayo apagkalapan. Iso nga aganos tapay. Ingkan ija pagadalan yo. Agsakripisyo tapay. Anak, apay akas taunay aliday mo. Nanang, dakas ka di. No sarong karak ni Dibora ije pagadalan da. Kinalikaguman dagiti dadakkel na. Asaan kayo nga agadal iti maymay sa apagadalan. Taamangan no mailawan kayo. Iso atong palem kumamet ti kayat da. Ngam, saan kami mat nga agaramid iti may kaniwas? Di mo maibagad ay ita, anak ko. Among matan ti agtutubo ita.
Nakurang da iti disiplina iti bagida. Nang runa no kanayon da ngagkuyog. Saan mata, nanang? Ang masapul atong palem ti imbaga ti dadakkel ti kaayan-ayat mo. Pagsayaatan nyo matlaang. Para itinasayaat amasakbayan nyo. Agayan ayat kami ngagpaiso. Ngaman-mano kami ngagkita. At dan samad panggap mo iti kolehyala kanayon alumugan iti ferry boat. Kolehyala ka di agnagan iti Devora? Day tamot tinadamag ko. Masapul nga agdalan iti dakulak ko dahi di babae. Kasano kuma? Ijay mat may sa a ferry boat ti paglugluganan na iti bigat. Tapang malamtamat. Awan pa'y kinayat ko ajak nagunod, Leia. No kursunadam day jay a babae. At damat kursunadak a lalaki. Akanayon mat alumugan dito'y ferry boat. Iti bigat alumuglugan ni Devora. Kat jay lalaki a kursunadam, iti mat malam. Aramidak mat amin akabala. Tapno matagikwak day jay a lalaki. Nagtaar ko naman. Uray siyak mata. Awan makalapad kanyak. Armak ni Devora. Kanayon ko makita iti pantalan. Nukas di apa nag-aawid. Ken pa nagsasarak dagiti estudyante. At na nakaidanon kanyak, nagkita kayo kano kini Romy di pagadalan nyo. May pimasyar ijay, tatang. Maamakak ngamin. Nga mga numaitulat ka iti kasinsin mo. Pagadadalin da. Ngam sabali mat gayam ti nararamid na. Pagamuan ta nagsikog adi na oras. Sana na nagtuloy ang nagadal. Saan ko nga ramidan day, tatang? Pangasim anak ko. Numakiasawa ka matlaang. Ibagamon, tapno sa anak amang namnama iti awan. Sa anak pa'y ama ki asawa. Napatpatag ti masakbayan ti pamilya tayo. Agyaman ak no kasta ti kapanunutam anak. Da kami kumapamilyam ti panunutam. Inton makalungaw tayon. Nawayakan ton anak. Ikariktang, saan kayo apaayon iti tarigagay yung agbaliw kumamat ti panagbiag tayo? Pasensya ka na anak. Saan mo't apara kanyak laeng daytoy akid-kid dawag. Apay amalmalday ka, guwapo. Apay ngay may kadito'y kabin ko. Dakas ka di? Siyak ti para dalos kadagiti kabin dito'y ferry boat. Adda karbangak amapan iti kayat ko apapanan a kabin. Adda karbangam. Nuawan ti tao. Taagdalos kakat nga. Ngamaddaak mo dito'y. Kas kala babae, taar sagid kalaunay. Lalaki mat ti panagkitak kan ka. Saan mat abakla? Pangaasim. Aday wanak dito'y. Oo na yan. Kayat mo kadi, tao may kaikan iti kanam dito'y. Makastrukak iti kusina dayto'y a ferry boat. Sa anak ang mabisin. Sa may sa. Adda balon ko ataraon. Madlaw ko nga daliday kadagita matam. Apay kadi. Ay ayatag ni Romy. Ngam patpatgag mati pamilyak. Anya ti kayat mo asawan? Lapad ka di ti pamilyam iti ayan-ayat ka ni Romy? Saan ko ngayon libak kadagiti dadakkel ko ti relasyon mi? Ngam kinid daw ni tatang, aliklikan mi kano ti agsinarak dito'y dakkel nga isla. Gapo ka di iti napasamak iti kasinsin mo? Kasta nga ron. Kaslakat adamang sipsipot kanyak, kat dumanon ka ni tatang, no kas dyan agkita kami ka ni Romy. Adda ka diguram ka ni tatang mo? Saan ko arumbang aguraan? Gapo lang iti bukod ko pagragsakan. Kas may sa nga ama, ti pagsayaatan nyo amin, ti adakan ko na. Tinapud no panagayat, napakuyugan iti sakripisyo. Isakripisyom ka di ti panagayat mo kan ni Romy? Apay, adda ka di relasyon nyo iti may sa kadag iti crow iti ferry boat. Dahi tangamin tinadamag ko. Awan, nanang. Ngam kanayon nga umasidag kanyak. Nukas diyang agluganak iti ferry boat. Sa bagay, adda trabaho na ijay.
May sa akro. Ngam saan kong ayayatan, nanang? Amuyo mat. Addan ka ayan ayat ko. Tika di anak ti pada tayo amarigrigat. Damag ko, kat saan nga ayunan ti ama na ti relasyon yo. Saan nga iti kasta, nanang? Tikayat na. Kat saan kami pa'y nga agasawa. Madanon to kanulat ta. Adamot kit di kalintagan na. Tagad adal kayo kat ngarod. Ngam pati ka di pa nagkita mi, kat maiparit pa'y. Kasla sakripisyo dahi ta kanyak, nanang. Adaman nakadamaga. Adda kanumot relasyon di agnagan iti Devora ken Romy a kursunadak. Pudno nga taday ta nadamag mo? Apay adyak pa'y ide nakita nagkuyo. Saan mat nga ulbud di tao anak kaibaga kanya? Duktalam man no pudno day ta. Tano pudno? Ikagumaan ta arak-arakan ti relasyon da. Talagang aramidak data. Uray saan mo nga imbaga. No aglugan to pa'y dito iday di Romy. Padasa mapikutin. Igagarak met nga ibaybayag ti idadanon ti ferry boat iti dakkel nga isla. Sige. Padasak abarteken ti loko. Tapno mapikot ko. Inton mapanmanendag iti estudyante iti dakkel nga isla. Siguradong aglugan to ti loko. Ket isayang kat kuntumet kan tigandat ko. Ay, adda ka no bagyo asumungad. Ay, saan mo nga ipamalam ti ipapan mo ijay dakkel nga isla? Sigurado nga awan agbiyahin no malam. No kasta nga adda sumungad a bagyo, nanang. Ay, agrubwat ka nga ruden, tapno makalugan ka iti ferry boat amapan iti sentro nga isla. O, nanang. Sigurado amapan mo't ita ni Deborah. Agawaam nga rod, Sigurado masapa amapan. Taam mo ti tao, asaan makabiyahe inton malam. Saan lakit di apalubusan dagiti Coast Guard nga agbiyahe inton malam? Para mutlaeng iti pagsayaatan dagiti tattao, ti aramidan ti Coast Guard. Agsagana ka anak ko, taitulod na ka ni tatang mo iji Pierre. Masapa siguro ita ti robot ti ferry boat. Taam kanda ti sumungad a bagyo nang. Lakit di anak. Iso nga isagana mo dagiti itugot mo. Takaduan na ka ni tatang mo. Basit matiawit ko na. Uray di na kon itulod tapno saan ang mabannog. Masapul akaduan na ka, tanasapa pa'y unay. Nasa isaya at no dakaduam. Uray saan kuman ka, takaasim at ang mabannog ni tatang. Pakaragsakan nati mangitulod ka, Deborah. Mala, ingka agrubwatan. Umay kan, taitulod ka iti cabin mo, Romy. Saanan? Ibagamlangan, no sa dino akabin ti papanak. Si Kamat, kas kalababae akabuteng na ti lalaki. Kabaalak ti mapan iti kabin, uray awan kadwak. Ala, adakan ka dayta. Ngam umayak matla ang ijay no addain nak itulod. Saanak pa mapan iti kabin. Agyanak pa ilaan ni Jebiodek. Uray siya, agyanak mat ditoy. Saan ka diya kayat mo ti mapan iti kabin? Kayat ka nga itulod itay. Ngam gaputa di mo pa'y kayat ti mapan. Danggayan ka pa'y ditoy. Asidagtan iti Pierre. Adulakit iti karga iti ferry boat. Tamay salaang ti agbiyahe itay. Wan tatang, umunag kayo ka di pa iti ferry boat? Kayat mo ka di pa'y nga itulod ka iti uneg, anak? Saanan tatang? Agyaman ak iti panangitulod yu kanyak dito'y Pierre. Kayat ko matimapan iti view deck ti ferry boat. Sige, di damat siguro iparit, tadakmat nga itulod yu. Amamok ti may sakadag iti crew ijay. Barang no adda ket palubusan nak. Urek patinggak lang iti view deck ti ferry boat. Sige tatang, intayo nga rodan. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan. Tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Biyag iti isla.
Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.